Bi fut naturalmente sempre sa a chini podiat fai festa festa prus bella, festa prus manna e via. In Santo Rocco ca fut su santu nostru ca tando faiant peri sa festa de de si mutiat sa festa 'e is bagadius de Predi Maore de Predi Maore, fut sa festa 'e Santo Rocco, po San Rocco dda faiant, poi dd'ant riprendia poita. Santo Rocco fut sa festa 'e is bagadius e aspetta, po Santu Giuanni a marolla, fut sa festa in Santo in piazza Roma. Sa festa 'e Nostra Sennora 'e sa Nì e poi sa festa 'e is comunistas puru, funt cuatru festas mannas, capito, sa festa 'e Santu Vissente e sa cursa 'e is cuaddus e fut totu sa 'idda, invece sa is ateras duas festas, Nostra Sennora 'e sa Nì fut de Arigau, invece Santo Rocco fut a C e quindi faiant a gara a chini podiat fai prus bella. Santu Martini po de giosso e innoi po Santu Vissente, sa cresia de Santu Vissente. Santo Rocco dd'ant fatu un'annu, m'arregodu un'annu, poi de cuss'annu nci ant brigau e non dd'iant fata prus, finzas a ocannu. Dd'iant fata ancora sa cresia e andiaus peri incuna Dda faiant sa festa, dd'apu connota eo fendo sa sa festa 'e Santu Giuanni, sa cresia 'e Santu Giuanni, dd'apu connota intatis, imoi genti est calande in is predas. Po Santu Martini, va bè, ma po Santu Vissenti fut sa festa manna chi teneus. E is cantadoris, ma is ballus iant sempri sempri prus is ballus, nci fut sa cursa 'e is cuaddus de innantis ca depiant binciri su pannu Capito a chini a marolla binciat. Mi suvengio sa festa 'e Santu Vissente e mi suvengio peri sa festa 'e su Cramu, ca tando is de Elini passant in bidda cun su santu po andare a su Cramu e e nosu sa festa 'e su Cramu dda cunsideriaus cumenti una festa nostra poita poi faiaus nosu no cantu coiant sa petza ca e e de 'idda de Elini a s'atera parti acanta sa cresia chi est terrinu insoru. Tando su stradoni no andat de Elini a susu non ddu teniat, su carru passat in bidda Poita su sa sa santa ddas portant a ddas spostant a carru e e su stradone prus a vicinu, poita s'atera possibilidadi fut a passai de Lanusè. Su periodu de sa festa 'e su Cramu deu nci fui sempri in bidda, poita ca mama a su periodu ndi depiat bogare sa patata, ndi depiat bogare custa patata e boliat agiudu, babbu tandu Tocat a su monte e mandat a mei a bidda. E nd'aprofità e sa festa 'e su Cramu ddoi fui ogni annu candu dda faiant, po nai. E andiaus, mi mandant, oi, e tenia sempri custu fradi chi non boliat andai, mischinu, ca ddu tengiu ancora, scuru fut, a marolla fut issu su dottori miu. E mama però mi faiat andai cun tiu Eduardu Ferrai, cun comare Elisa andiaus e partiaus e tiu Eduardu non si castiat gosi Capito? Bisognava stare attenti, piciocheddos de catodixi cuindixi annus no, totu su prus ap'essi arribau a diciaseti diciotto anni, poi.